Báfo eén ekkán zaga ziyánor mazé de baccá zai faittó de, bólke wuzir fóijjonto zai no faittó. Éilla ekkán kintu town Cainar mazé accíl, Bijingor mazé, ziyánoré hoó de ki Forbidden City. Ei town yíanor mazé kissú hom có cót bosóror mazé 24 fóijjonto Cainis baccá ókkolé ham goijjé. Ei town yíanor mazé zekkán baccár mehel táito, ei mehel yíanor mazé eén hodin luwaiya hamara accíl, honó wuzir, honó nazir fóijjonto góli no faittó. Ziínoré aijjó fóijjonto kúla no za hoódde. Kissú hom 8700 fóijjonto kamara ókkol asé hoódde, ze kamarar mazé honóggua wuzir nazir góli no fare. Akír ei kamara iínor mazé ki asé de, ziínor zoriyaye uúde baccá góli faittó de? But ehónor zobanar ze hodin manúic asé, ítara hoitó saá de ki hamara iínoré maincé dekí félaiyé. Ére ekkán kintu taajjubba baccáyi meheló asé, ziyánor nam diyé de ki elómdare Palace of Utterly Tranquility. Asól hotá zodi añára hoitó saidde óile, ei kamara iínor bútore kintu baccá ókkolé luwai luwaiyóre hala jadur ham ókkol goittó de yá. Ei zobanar mazé yían maintó de, ére ze hodin rosomi dabai ókkol háito, íin hónor fore baccá íba hámica ziañta tái faittó de. 2020 mazé kissú saintis ókkol zaiyóre ei zaga íinor mazé screening technology loiyóre ére ki ki accíl de, ki ki goittó de yíanor ekkán screening goijjé. Ei zaga íinoré saik goijjé. Ze sulor mazé ítara éilla éilla hamara iínor mazé góliyóre sar, ére honó maincé zeilla báfito éilla ziníc nái, ére dekédde hodin habor sonna, hodin furani ziníc, ziínoré luwai rakíto. Ei ziníc íin zodi pablike dekíto bóliyóre pablikor bútore hoijja fózzat óito de étolla bóliyóre baccá ókkolé ziníc íinoré luwai rakíto íin hoitó sar. Tóile yían hoilla íin hoilé ehónor zobanar mazé de baccá ókkolé, ehónor zobanar mazé raza ókkolé kintu pablikottu bout ziníc ókkol luwaitó saáiya. Ei ziníc íinoré noóile intanetor modot loiyóre, noóile sondukor modot loiyóre, noóile ekkán húfiya zagar mazé luwaiyóre. But zobana íbar mazé honó intanet, honó teknoloji, honókkán sáñc óla ziníc nuaccíl, ziínoré luwai raái faribó de. Tói ítara ki goittó, aksar kamara ókkol banaiyóre, ei kamara iínor mazé ze hodin aifola dokument accíl, pablikottu luwai raká foré de, ei dokument íin beggín kamara iínor bútore gólaittó, lekí lekíyóre, habar sonna ók, oinno ziníc ók. Ei dokument íinoré saibólla bóliyóre zettót ére uzir, nazir íinoré fóijjonto góilto nodito, ei sulor mazé pablike ki báfito de, ére eén ekkán ziníc óito ziyánor zoriya kintu Cainar baccá ókkol hámica ziañta táiyóre añárar uore hókumot goríbolla bóliyóre ham horos goittó. Ze sulor mazé nuwa zobana aiccé, ei baccá ókkolor zobana íin giyói, ze sulor mazé hamara iínor mazé góli sar, ére dekédde nuwa nuwa ebidens ókkol, ziín pablikottu baccáye luwaibólla saitó, ei dokument íin faiyé de ar kissú no fa. Acá gorí onoráttu bídiyo ibá bála laiggé bóliyóre. Assalamu alaikum.